Чӑваш наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Митяев. Паянхи кӑларӑмра. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ чи малти вырӑнта. Пӗлӳ ҫурчӗсене хӳтӗлесси пирки паян Вӗрентӳ министерствин коллегийӗнче калаҫрӗҫ. Паян Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнче Чӗвӗлти чӗкеҫ, чӗлхе пурне те кирлӗ вӑйӑ конкурс иртрӗ. Йӗлтӗр йӗрӗ чупӑва хутшӑнас текенсене регистрацилеме пуҫланӑ. Пӗлӳпе воспитани панисӗр пуҫне хальхи вӑхӑтра вӗрентӳ учрежденийӗсенче хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсем те малти вырӑна тухса тӑраҫҫӗ. Ҫивӗчлӗхне кура вӗсене паян республикӑн вӗрентӳ министерствин анлӑ ларӑвне пухӑнсах сӳтсе яврӗҫ. Вӗрентӳ тытӑмӗнчи хӑрушсӑрлӑх ӑнлав пӗлтерӗшӗпе питӗ анлӑ. Кунта пӗлӳ учрежденийӗсем йышӑнакан ҫурт-йӗрти йӗрке те, вӗренекенсен хӑрушсӑрлӑхӗ те, патшалӑх йышӑннӑ санитари нормативӗсене пӑхӑнасси те, ачасене валли хатӗрлекен апат-ҫимӗҫ пахалӑхӗ таранах кӗрет. Ҫак ыйту чи малти вырӑнта пулмалла пуриншӗн те, уйрӑмах шкулта ӗҫлекенсемшӗн. Халиччен пулман-и вӑл ыйту? Халиччен ыйту пулнӑ-ха ӗнтӗ. Кун пек пӑхса тухасси, пысӑк ларура канашласа пӑхасси, вӗсене тӗллевсем лартасси юлашки ҫулсенче ун пекех тӗплӗн пӑхман. Паянхи анлӑ канашлура эпир ҫак ыйтӑва тӗрлӗ енчен пӑхса тухасшӑн. Чи малтанах ӗнтӗ пире хумхантарать ачасен сывлӑхӗ. Ку енпе шкулта лартнӑ шкул столӗсенче лартнӑ оборудованисене малалла аталантарса пырасси. Унсӑр пуҫне шкулсенче камерӑсем лартасси те пӗринте пӑхса тума, сӑнаса пыма ҫӗнӗ ӗҫли техникӑпа усӑ курса. Ҫавӑнсӑр пуҫне пушар сигнализацине лартасси, шкул автобуссене тивӗҫлӗ майпе йӗркелесе лайӑх аталантарса ачасене турттарассине йӗркелесе ярасси. Ҫак ыйтусене пӗтӗмпешле пур енчен пӑхса тухса ҫав шутрах шкулта ирттерекен мероприятисенче ачасен сывлӑхне сыхласа хӑварас енпе те ҫитменлӗхсем пур, ҫавсене те пӑхса тухасшӑн. Паян кирек мӗнле ыйтӑва вырӑнтан хускатма тата ӑнӑҫлӑ татса памашкӑн чи малтан укҫа-тенкӗ кирлӗ. Укҫа-тенкӗсӗр нумай ӗҫне тума май килмест. Хӑш-пӗр ӗҫне укҫа-тенкӗсӗрех тума пулать. Кунта пуҫтарӑнса пӗрле туса тӗллев лартасси чи малтан. А тепӗр енчен пӑхсассӑн укҫа-тенкӗпе тумалли ӗҫсем те пайтах нумай. Пуҫлас каласа хӑварас пулсассӑн ӑшӑ туалетсем тӑвасси, каларӑм ӗнтӗ, шкул столовӑйсене ҫӗнӗ оборудовани лартасси, Унсӑр пуҫне шкул автобусне ҫӗнетесси, вӗсем укҫасӑр тумалли япаласем мар. Шкул умӗнчи тӗллевсене пурнӑҫламашкӑн пысӑк пулӑшу чи малтанах, паллах, модернизаци программи парать, тет Владимир Николаевич. Кӑҫалхи ҫул валли модернизаци программинче ҫителӗклӗ таран ку ӗҫе валли, ку ӗҫсем валли укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫавӑнпа та паянхи канашлура ҫак укҫа-тенкӗне мӗнле эффективлӑрах, мӗнле лайӑхрах усӑ курасси пирки канашлу пулӗ. Коллеги ӗҫне паян ҫавӑн пекех ачасен прависене хӳтӗлес енӗпе ӗҫлекен шалти ӗҫсен органӗсен, МЧС тытӑмӗнче тата ытти ҫӗрте тӑрӑшакан яваплӑ ҫынсем пухӑнса пӗрлехи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Игорь Поручиков, Александр Петров, Республика. Шупашкарти сусӑр спортсменсен халӗ тӗрлӗ хулара иртекен ӑмӑртусене тухса ҫӳреме май пур. Меллӗ вырӑн программӑпа ача-пӑча адаптаци шкулне ҫӗнӗ автобус килчӗ. Ҫак программа пирӗн ҫӗршывра 5 ҫул ӗҫлет. Унта 15 вӗренӳ учрежденийӗ хутшӑнать. Вӑл йышра Шупашкарти адаптаци шкулӗ те. Автобус пурри сусӑр ачасемшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Халӗ вӗсем ӑмӑртусене ҫӑмӑллӑнах тухса ҫӳрӗҫ. Унсӑр пуҫне спортӑн тӗрлӗ тӗсӗпе кӑсӑкланакансене те меллӗрех пулӗ. Спорт шкулӗн залӗсем пӗр ҫӗрте мар. «Спартак» стадиона акӑ сӗтелҫи теннисӗпе кӑсӑкланакансем килеҫҫӗ. Кунта кӑҫал программа пулӑшнипе «Газель» автомашина, икӗ теннис сӗтелӗ туяннӑ. Ачасемпе вӗрентекенсемшӗн чи хакли вара ятарлӑ робот. Вӑл вӗрентекене е спарринг-партнера улӑштарать. 20 программӑпа ӗҫлекенскерӗн хӑвӑртлӑхне ӳстерме е чакарма пулать. Мечӗке те тӗрлӗ мелпе ывӑтать вӑл. Соколов ячӗллӗ ача-пӑча шкулӗнче сусӑрсене валли пауэрлифтинг залӗ ӗҫлет. Кунта иртнӗ ҫул 800 пин тенкӗлӗх оборудовани кӳрсе килнӗ. Вӑл шутра штангӑсем, ятарлӑ саксем. Инвалидсем хӑйсем тӗллӗнех урисене ҫирӗплетсе хурса тренер пулӑшнипе малалла упражненисене тума пултараҫҫӗ. Вара ҫак оборудовани пулӑшни пирки штанга весне те ҫӳлерех хӑпартма май парать. И техника безопасности енӗпе те ҫӑмӑлтарах. Олег Белов республика рекордсменӗ кунта виҫҫӗмӗш ҫул ҫӳрет ӗнтӗ. Сывӑ ҫын кашни ир лайӑх кӑмӑлпа вӑранать тет вӑл. Сусӑрсем те куллен кӗлеткине ҫирӗплетсен ыттисемпе тан пурӑнма пултараҫҫӗ тесе шутлать. Пурне те спортзала ҫӳреме йыхӑрать. 2005 ҫулта спорт шкулне уҫсан кунта 60 ача ӑсталӑхне туптанӑ. Паян вара 150 ҫын куллен тренировкӑна килет. Пӗлтӗр меллӗ вырӑн программӑпа федераци бюджетӗнчен. 2 миллион та 800 пин тенкӗ килнӗ. Ҫавӑн чухлех хула хыснинчен уйӑрнӑ. Кӑҫал та укҫа-тенкӗ калӑпӑшӗ чакмӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Филатова, Александр Петров. Паян Раҫҫейри пӗтӗм чӑваш шкулӗсенче Чӗвӗлти чӗкеҫ чӗлхе пурне те кирлӗ вӑйӑ конкурс иртрӗ. Ялана кӗнӗ ӑмӑртӑва иккӗмӗш вунпӗрмӗш классенчи вӗренекенсем хутшӑнаҫҫӗ. Шупашкарти улттӑмӗш шкулта 100 ытла ача чӑваш чӗлхине мӗнле пӗлнине тӗрӗслеме шутларӗҫ. Улттӑмӗш шкулта паян иртенпех хумхану. Вӗрентекенсем ачасемшӗн пӑлханаҫҫӗ. Вӗренекенӗсем вара пӗлекен ыйтусем лекчӗр тесе ӗмӗтленеҫҫӗ, пӗр-пӗринпе пӑшӑлтатса шухӑшсене пайлаҫҫӗ. Акӑ бланксене салатма та вӑхӑт ҫитрӗ. Шӑп та лӑп 13 сехет те 20 минутра Чӗвӗлти чӗкеҫ чӗлхе пурне те кирлӗ вӑйӑ конкурс пуҫланчӗ. Ачасем пӗрремӗш хут ҫине хӑйӗн ячӗсемпе хушамачӗсене ҫыраҫҫӗ. Ҫак хут ҫинче нимӗнле те ыйту ҫук пулсан та пиллӗкмӗш класра вӗренекенсем пӑлханаҫҫӗ. Ачасем тӑрӑшсах, савӑнсах хутшӑнаҫҫӗ. Ыйтӑвӗсем хӑшӗ-пӗрисем йывӑр пулсан та тепӗринче, тепӗр хутӗнче е урок хыҫҫӑн юлса, е урокра ҫав ыйтусене эпир пӑхса тухатпӑр, танлаштаратпӑр ачасем мӗнле хуравсем ҫырнине. Ачасем тӗрӗс мар хурав ҫырнӑ пулсан пӑхатпӑр, словарьсем тӑрӑх пӑхатпӑр. Эпӗ вӗрентетӗп, ытти учительсем пӑхса тухаҫҫӗ. Ҫапла вара кайран тепринче йӑнӑшсем сахалрах тума тӑрӑшаҫҫӗ. Ачасен партисем ҫинче вӑйӑ материалӗсем, ыйтусемпе ӗҫсен варианчӗсем, хурав бланкӗсем тата ятарлӑ инструкци. Олимпиада вӑхӑтӗнче 30 ыйту хуравламалла. Алина Савельева Чӗвӗлти чӗкеҫе виҫҫӗмӗш хут хутшӑнать. Кашнинчех пысӑкрах балл пуҫтарать. Хальхинче те ҫапла пуласса шанать. Ку олимпиадӑсем питӗ килӗшеҫҫӗ мана. Мӗншӗн тесен эпӗ чӑваш чӗлхине лайӑх ҫырма вӗренетӗп, вулама, калаҫма. Тӗрлӗ вопроссем пулаҫҫӗ. Мӗн, ну, пӗрисем йывӑр, теприсем ҫӑмӑл. Шупашкарти улттӑмӗш шкулта вӗренекен 100 ытла ача вӑйӑ конкурса хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсен шучӗ ҫулран-ҫул нумайланса пыни вӗрентекенсене те савӑнтарать. Ахаль уроксенчен интереслӗрех теҫҫӗ вӗренекенсем. Ачасем нумай ҫӗнни пӗлеҫҫӗ, чӗлхепе кӑсӑкланма пуҫлаҫҫӗ. Чӑваш шкулӗнче кашни ача хутшӑнать тесе шутлатӑп. Вырӑс шкулӗсенче кашни ача хутшӑнаймасть. Мӗншӗн тесен халӗ хуласенче ашшӗ-амӑшӗ ытларах вырӑсла калаҫать, чӑваш ачисем те, чӑваш ҫемйисенче те вырӑсларах калаҫаҫҫӗ. Ҫавах та ачасем хутшӑнаҫҫӗ. Вырӑс ҫемйисенчен те вырӑс кӑна мар, тутар, азербайджан, армян ҫемйисенчен те хутшӑнасшӑн ачасем. Пӗр сехет те 15 минутран вӗренекенсем хӑйсен хуравӗсене вӗрентекенсене тавӑрса пачӗҫ. Вӗсене йӗркелӳ комитетне ярса парӗҫ. Пӗтӗмлетӳ ака уйӑхӗнче паллӑ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Аликимова, Николай Яковлев. Етӗрне районӗнчи Тури Ачак ялӗнчи шкула ҫӗршывӗпех чапа тухнӑ ял хуҫалӑх производствин ертӳҫи Аркадий Айдак ятне панӑ. Унсӑр пуҫне республикӑн Ачак этноҫутҫанталӑк паркне Аркадий Айдак ятне парасси ҫинчен проект хатӗрленӗ. Сӑр автоҫул енчен Ленинская искрӑна пӑрӑнса кӗнӗ вырӑнта вара унӑн ячӗпе астӑвӑм стеллине вырнаҫтармашкӑн йышӑннӑ. Аркадий Айдак ял хуҫалӑх аталанӑвӗн кун-ҫулне ылтӑн саспаллисемпе ҫырӑнса юлнӑ. Ленинская искра колхоза 43 ҫул ертсе пынӑ. Хуҫалӑх пӗтӗм Совет Союзӗпе чапа тухнӑ. Аркадий Павлович колхоз ертӳҫи пулнӑ вӑхӑтра 270 гектар вӑрман лартса хӑварнӑ, 84 гектар лаптӑклӑх 64 кӳлӗ пӗвеленӗ. Ача кӗтнӗ ҫутҫанталӑк паркне тата юланутҫӑсен шкулне, шкулсем, клубсем, санатори туса лартнӑ. Февралӗн 21-мӗшӗпе 22-мӗшӗсенче Шупашкарта пиллӗкмӗш хут ҫӗрулми курав иртет. Кӑҫалхи мероприяти ытти ҫулхисенчен анлӑрах пулӗ. Чӑваш Ене 11 ҫӗршывран Раҫҫейри 18 регионтан ҫӗрулми туса илекен 83 хуҫалӑх хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Республикӑри лавккасенче хамӑр ҫӗр ҫинче туса илнӗ ҫӗрулмине тупма йывӑртарах. Ытларах чухне кӑнтӑрти регионсенчен е ҫӗршывсенчен турттарса килнисем. Чӑваш улмине вара ытти вырӑнсене ӑсатаҫҫӗ. Сӑлтавӗ – упрамалли вырӑн ҫителӗксӗртен. Ҫӗрулмине чӑнах та ӳстермелле кӑна мар, ӑна сутма пӗлмелле. Сутма вот паянхи куна пирӗн уйран сутаҫҫӗ нумайӑшӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн лайӑх хранени тумалла, вот тепре калап, переработка тумалла. Вара хуҫалӑхсем тата нумайрах укҫа-тенкӗ илме пултараҫ, нумайрах тупӑш илме пултараҫ. Икӗ кунта 150 сорта яхӑн ҫӗрулми кӑтартӗҫ. Вӗсенчен ҫӗре яхӑн апат-ҫимӗҫ хатӗрлӗҫ, ӑна вара хӑнасем тутанса хак парӗҫ. Ҫынсем килӗшекен сорта туянма пултарӗҫ. Хуҫалӑх ертӳҫисем паха опыт пуҫтарӗҫ. 5 ҫулта мероприяти самай анлӑланнӑ. Унта хутшӑнма ытти ҫӗршывсем те кӑмӑл тӑваҫҫӗ. Сӑмахран, кӑҫал Германи тата Беларуҫ ҫӗршывӗнчен хӑнасем килмелле. Ытти ҫӗршыв ячӗпе пысӑк компани дилерсем килӗҫ. Куравра пӗлтӗр кӑна 40 тонна яхӑн ҫӗрулми сутнӑ, 400 миллион тенкӗлӗх килӗшӳ тунӑ. Пурӗ 9000 ҫын килсе курнӑ. Кӑҫал курав вырӑнӗ улшӑнать. Николаев урамӗнчи ярмаркӑра вырнаҫӗ вӑл. Автобус маршручӗсем вӑл урампа сахал ҫӳренӗрен хушма автобуссем ярӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Николай Яковлев. Раҫҫей ҫыхӑну министрӗ Николай Никифоров ҫывӑх вӑхӑтра Раҫҫейре наци роумингне пӗтерме пултарасси пирки каланӑ. 2 ҫул каялла ҫак саккун проектне ЛДПР фракци сӗннӗ. Парти членӗсем Раҫҫей сим-карттипе ҫӗршывра роуминг пулмалла мар теҫҫӗ. Паян вара Мускава е ытти хулана кайсан ҫынсен ҫӗнӗ сим-карта туянма е шӑнкӑравсемшӗн чылай хаклӑрах тӳлеме тивет. Ытти ҫӗршывра кун пек мар. Чикӗ леш енне кайсан ҫыхӑнушӑн мӗншӗнпе хаклӑ тӳлемелле пулни те ӑнланмалла мар. Эстонипе Латвире туристсен сим-карттине сутаҫҫӗ. Вӗсемпе ҫӗршывра шӑнкӑравсене тӳлевсӗр хуравлама пулать. Хӑв шӑнкӑравласан та темле хаклӑ мар, тет ЛДПР фракци депутачӗ Ярослав Нилов. Раҫҫейре пӗрлехи тариф зони тума, ҫапла майпа, ҫӗршыв территорийӗнчи роуминга пӗтерме сӗнет вӑл. Патшалӑх Думин комитечӗ тата Ҫыхӑну министерстви тинех ҫак ыйтӑва тимлӗх уйӑрма пуҫларӗ. ЛДПР Раҫҫейре пурӑнакансен укҫине перекетлес тӗллевпе сӗнекен шухӑшсене пурнӑҫа кӗртессе шанатӑп, тет Ярослав Нилов. Шалти ӗҫсен министерстви наркотиксен саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе кӗрешекен уйрӑмӗн ӗҫченӗсем гашиш сутакана тытса чарнӑ. Шупашкарта пурӑнакан арҫын наркӑмӑша хӑйӗн юлташӗсене ҫуралнӑ кунпа парнеленӗ. Шупашкар каччи гашиш сутать текен информаци ҫитсен полици ӗҫченӗсем тӗрӗслев ирттерме шутланӑ. Хальхинче каччӑ патне гашиш туянма оперативниксем ҫитнӗ. Суту-илӳ тунӑ самантрах айӑплине тытса чарнӑ. Юрист профессине алла илнӗ каччӑ хӑй айӑпне йышӑнать. Маттисалк урамӗнчи хваттерӗнчи шырав вӑхӑтӗнче фольгапа чӗркенӗ 46 ҫӑмакка тата сакӑр катӑк пресланӑ япала тупнӑ. Экспертиза ку 34 грамм ытла гашиш тата пӗр вуннӑмӗш грамма яхӑн тетрагидроканнабинол пулнине ҫирӗплетнӗ. Арҫын пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗр дозӑна вӑл пин тенкӗпе сутнӑ. Наркӑмӑша пӗлтӗр май уйӑхӗнче Мускавран илсе килнӗ. Унсӑр пуҫне оперативниксем шырав вӑхӑтӗнче 33 пин тенкӗ укҫа тупнӑ. Каччӑ юлташӗсемпе час-часах хваттерӗнче тӗл пулса гашиш уявӗсем ирттернӗ иккен. Тепӗр чухне ҫуралнӑ кунсенче тусӗсене парне те панӑ. Саккунпа ку та наркотик сарни шутланать. Каччӑ тӗлӗшпе 228-мӗш статьян тӑваттӑмӗш пайӗпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ӑна 20 ҫул таран ирӗксӗр хӑварма пултараҫҫӗ. Ҫитес вырсарникун февралӗн 10-мӗшӗнче Пӗтӗм Раҫҫейри йӗлтӗр йӗрӗ чупу иртет. Пурӗ пӗр миллион ҫурӑ ҫын йӗлтӗр сырасса кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Енре вара ӑмӑрту кашни ял тӑрӑхӗнче пулӗ. Йӗлтӗр йӗрӗ 2013 ӑмӑртуччен икӗ кун ҫеҫ юлчӗ. Унта хутшӑнас кӑмӑллисем регистраци тухма тытӑннӑ. Яланхи пекех Шупашкар хулине 500 ҫул ячӗллӗ паркра йӗлтӗрҫӗсем валли трасса хатӗрленӗ. Раҫҫейӗпе ҫак кун пӗр миллион ҫурӑ ҫын йӗлтӗр ҫине тӑма кӑмӑл тунӑ. Чӑвашра пурӑнакансем те айккинче юлас темеҫҫӗ. Чӑваш Республикинче 40 пин ҫын йӗлтӗр ҫине тӑма хатӗрленеҫҫӗ. Пирӗн районсем малтанах пуҫлансанах пирӗн хулара ирттереттӗмӗрччӗ пӗтӗм районсене пуҫтарса. Унтан пирӗн пуҫланчӗ пӗтӗм районсене салатрӑмӑр ҫак соревнование ирттерме. Халь пирӗн ялти поселенисем те хутшӑнаҫҫӗ, вӗсем хӑйсем ял-йышсене пуҫтарса ҫак йӗлтӗр ҫине тӑратса ҫак питӗ пысӑк ӑмӑртӑва ирттереҫҫӗ. Раҫҫейри ытти регионпа танлаштарсан ҫак ӑмӑртӑва эпир сумлӑрах ирттеретпӗр, терӗ Сергей Мельников министр. Йӗлтӗрпе пысӑк йышпа чупасси Чӑваш Енре йӑлана ҫирӗп кӗнӗ ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне ҫав йыш ҫулсерен ӳссе пырать, асӑрхарӗҫ пресс-конференцие хутшӑннӑ йӗркелӳҫӗсем. Чупакансен йышӗ нумайланнӑ пирки ятарлӑ тумпа инвентарь та нумайрах кирлӗ. Ҫавӑнпа та кӑҫал вӗсене ытларах туянма тивнӗ, пӗлтерчӗ Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Алла Салаева. Унччен йӗркелӳҫӗсем 7000 ҫурӑ калпак тата ҫавӑн чухлех номер палли туяннӑ пулнӑ. Унсӑр пуҫне ҫӗнтерӳҫӗсем валли парнесем те уйӑрса хунӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсем пирӗн яланхи пекех. Вӗсем медаль, диплом, кубоксем илеҫҫӗ, парнесем хатӗрленӗ. Пурте ҫавӑн пекех пирӗн самый ҫамрӑккисем, аслисем, вӗсем пурте илеҫҫӗ подароксем. Тӗп хула администрацийӗ йӗлтӗрҫӗсен кӑҫалхи ӑмӑртӑвӗ ытти ҫулхинчен уйрӑлса тӑнине ҫирӗплетет. Унта хутшӑнакансем валли кӗтмен парнесем хатӗрлеҫҫӗ. Ӑмӑрту вӑхӑтӗнче пӑтӑрмахсем сиксе ан тухчӑр тесе парк лаптӑкӗнче мед. Медпунктпа васкавлӑ пулӑшу бригади тата полици ӗҫченӗсем юнашарах пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Данифа Тагирова, Евгений Анисимов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Чипер юлӑр.